Batuk berdahak gak sembuh-sembuh. Jangan langsung minum obat kimia. Nanas punya enzim bromelain yang bisa mengencerkan dahak secara alami. Caranya simple banget. Blender setengah buah nanas, ambil sarinya. Campur 1 sendok madu, sejumput garam dan lada. Aduk rata, lalu minum. Rasanya segar, manis, dan ada hangat-hangatnya di tenggorokan. Yuk cobain di rumah. Jangan lupa save dan share video ini ke keluarga kamu yang lagi batuk ya.